masuk mahita tu sermotan apa duahon ima turbukta pasal menwalu ayat sada sahak rodi ayat 10 nungabe nak kintong di pasahat si para de sermon akka hatorangan mau liate ma alengo nau rikot siat turbukta sian pasal men walu ayat sada 10 ima maludu halak batak mandok hata ide binna di guare hita godang raja Parhata. Raja Parhata, raja nama katai di tonga-tonga ni loloan macai malo. Ide binna si patadi dok molodong do pe amang huboto hami di atas ni mauliate laho makalacho sudeo macai patupon nami do. Nah, nakpe ngai boto imana danga dong di atas ni mauliate. Ayo maraja Parhata ono to. Ngai guarda maraja Parhata kan. Ngai boto bedang adong di atas ni mauliate ale sai do rupani anggodong do pe di atas ni mauliate dohonon nami songoni do par pasal menon anggo adong do pe di atas ni roha mauliate syukur yang luar biasa itu akan dia sampaikan pada Tuhan pasahatun di mana itu di bata oh di son matarida betapa ia bersyukur maka mauliate hontu di bata alaniaha alani debata yang maha tinggi. Nah, betul. Debata na sun hagogoon. Peduli terhadap hidupnya. Sedangkan orang di sekitarnya tidak peduli kepadanya. Nah, bila dibandingkan dengan hal itu, ibana nama nopa, ibana nama ngalehon hanguluan, ibana na puna portibion, ise maau alai di tonga-tonga ni tadok majo ketidaklayakan diriku Tuhan yang maha tinggi memperhatikan alani Tuhan dohonokku mana melodong dope Tuhan di atas ni mauliate ba dohonokku ma Tuhan roh Tuhan tamandok gudang dope amang di atas ni mauliate lehom apa ngurupion urupi mana pogos urupi ma akaon lehom ma aka padamu anggo hata mauliate do toy matorus di hata mauliate alai mungkin naneng dohonon di son hati yang sungguh-sungguh bersyukur oma gambaran ni terpukta moloro masongon edokon ni amang guruan si para desermon moloro matu jaguta andikap jenderali nakin ba ahan ma dohonon ta di atas ni mauliate ni mada ba ahan adong siato do sudi kan bahasa dah si panganon detong maksudna si panganon ni kan nah, maksudnya si panganon do si paradiota do kan sopola jenderal Andika ihu tapi moloro padita sudi ba nadong toy ma siap ma sasahali do ro padita taina ya lopa ma ima belgani rohana makalatson rupani songoni ma rohani parpasal men marnida de bata ai ise maau alai arga doau di topaho pola do ibana nakin son rupani suman tu di bata alai perkataan ini berbahaya otik nai nama nakin inna sosongon di bata alai ini berbahaya karena perkataan inilah makanya sering manusia menempatkan dirinya sama dengan Tuhan HP do otik nai kan itu manang dia tidak sama dengan Tuhan dak serupa kita do di bata ikoni ngotot tadui nakpe ditoppa hita tumiru rupana tudos tu pangalahona alai alani dosa dohot dia nakin dang dos behita do dewata nah dalam teks ini pemazmur betul-betul mengenal dirinya jadi nang dohonon turbukot tu hita ikut tadaut tadu dirita tadaut ta dewata asa tabu tu maka mau liatehon belgani holong ni rohana tarida Mesian Yesus Kristus Engkau yang mulia datang dengan kasih yang begitu besar renen rupani. Tarida Mesian ima. Tong ahabi di atas ni mauliate si dohonota. Oma raja Parhataukan musugarita dohonota ma. Ahama di atas mauliate. Ale boy doi betul, boy doi kadang-kadang tulus sian rohani Parhata dang naholan mandok raja hate mandok soni. Memang ala di balgani rohana boy rai mana song nedo memang nasodong be terbain di atas ni mauliate baino ma terbain baik kami ma Tuhan jadi
Oma, malodong dope rasa ucapan syukur yang paling dalam pasahot taman tu di bata di minggu Trinitatis. Kenapa? Karena aku mengenal dia begitu dalam. Nah imat to, mulu pesta gutilo non la sugari sude ma nata gutili pasahatot tamo. Ay hono Tuhan, hono na mangali honon, hono na pasahat tonon. Ay sodongos sude mulu sosiakko. Kan itu. Ala na lupa do hita na sa debatado harorona siyan hamulion na isa luhutna. Oleh magabi si patah hita rupani menempatkan diri sama dengan dia. Padahal daksa rupa hita do debata. Ala ido di minggu tanah parjolo, minggu Trinitatis na parjolo rakyat ya daw, minggu padua hon namai parjolo Trinitatis. Parjolo betong. Marsi terdaat jo hita musi do debata. Isi do debata. Omma na manoppa alai sian habel gaon ni huasona ditatap do pardangolakku. Isomma nang werengotta. Tak terharap pok kita. Nah tak bagi turpuk nari minggui epistel. Nah di kolam Bethesda ya ti. Ay sodok Tuhan mengangkat tahu molo gumucang aiki ay sodok Tuhan. Tul pula du tahun ni mana marsahid. Wah tinggal ho keluarga na matong dah. Tinggal ho nak namar holong ni rohama. Jangan dong terpangasahon di Portibio. Mana? Nak pinong di jolo na do Jesus manukunnya na nang malum doho alai pa way mana do memang dangadong mangurupi bana. Jadi di sude naso perduli tu hita debata arga doho au mato arga doho di debata di sima tandaut ta debata alai di bagasan panandaon tu debata ikut tandaut ta do derita dungi malo mahita makamulihat tehon dengan bahasa ni Jahoba ino mara dihita. Pinasahat ma tu moderator.